Junta, building better Africa. Yes, trade yatu sokona ili more in the region. Tima magua Zambiri, kuchokera South Africa, kuchokera ku Zimbabwe, kuchokera ku Tanzania, kuchokera ku Mozambique, Zambia, Zambiri tukutumiza kumene kucha tukugua kumene kucha. Kale businesses Zambiri, my investors amachokera ku UK only to here. Kandi Bata, madani ma British investors, kandi Lonlo, my British investors, kandi Unilever, my British investors, Pano my investors from all over South Africa. Ikubweretsa kwambiri my business source na sira metukaona kandi Pepo, kandi Jans my business Zambia business from the region. So ubale watu wa mu region is very very important. Chifuna kuti ifeyo we are more inclined, more interlinked with them. Chimetu party konse chifuna kwanza mu region ndinkhani ya interconnectors kuti kandi railway tikulise di railway yatu ukamachoka kandi ku Zambia ku Mozambique ukoza kulowa ndi railway all the way in the region kandi miseu ma corridors ose takonza and so kama pipe amafuta takonza lumikiza maiko sewa magesa lumikiza maiko sewa. That level of deeper integration is what is going to bring more growth and development in the region. And then in our difference as UTM, if fair UTM will make sure that there is a deeper economic integration between Malawi and the region. And secondly, we also have deeper economic integration as we have always done with the West, Middle East as well. Now on the question, on the question of are you pro-Israel or pro-Palestine? Ineo kwa difference Brian, if as Malawi we should have opted to stand with our decision at the SADC and the AU level. That is what is to me right. Kuti maina ukali more as a block mosiana ndanza twa SADC tumavota mosiana ndanza twa AU. Ndichifai na kuti since if we are focusing on the strong and deeper regional economic integration, if we maina kupanga what our region is doing in supporting the position of a two-state solution. That is what the AU and the SADC are pushing. Two-state solution. Kumene ma Palestina and Israel are living side by side in harmony and in tranquility. That is very very important. The things that are happening Pano mina kufera antu ku Gaza. No, it's really what is our motivation? Kabela muzimvetsa bwanji in the way we are supporting nkani imeneyi nkondo imeneyi ya Israel ndi Palestine. To me, if you ask me as a former PS, as a former advisor to government on foreign policy, our current position is wrong. Our current position, and I don't understand why and what informs it. The right position is the position of SADC and the AU pushing for a peaceful settlement of the two countries side by side on a two-state solution, and that is what is holding both in SADC as well as in AU as a right position. And if we respect human life, sanctity of life, kupana kuzunzana kutani, that's not right. Ngati pali mavuto, let's find a way of solving those diplomatically without bringing in guns. Chifukwa anthu ambiri akutaya milo yawo akuzunzika. Timaina kumene kujako kukhale mtendere just like all other countries in the world. Ngati mwango tipeza kumene mukumverai komanso kuonera pa television ndi program ya Times Talk. We are calling it Times Talk Extended. Ndi the Honorable Dr. Dalitso Kabambe, President wa chipani cha UTM. Pa 5 koloko pano titsekula malaini anu kuti mukhoza kutimbira phone. Former president wa chipani chanuchi Amaiko Osi achita launch chipani chao oja zaka alibe mlandu. Ku launch iko zambiri zidali za UTM. Wakonda achilima adala atatu mpaka anthu mafunso kuti nangosa kamba za chipani chanu bwanji. Are you amazed? And how would you answer Amaiko Osi and the assertions that they made considering UTM? If you want to answer that one, if you don't want to answer, it's up to you. Yeah, if itacho convention, dina za fotokoza pa interview na yake kuti itacho convention. We reached out kwa a vice president. Monga amena dali mthali mene ija president atu
a UTM chitisire ni malemu nzima wose muntendere. Yeah. Ana khala mtsogoleri wathu kuchokera pa June kudzafika mu November chaka chatha mmene tinapita ku convention. Yeah. Ndi ife timatenga ngati mtsogoleri wathu our leader in the party. Ndiye titachoka ku convention tidapempha audience kuti tikaone kuti tikadziwitsa tuli kuja ku convention kuja. Yeah. Pajana chitika mlandu ulendo pita kunja zinatani kuma mafatu kudziseni kuti abwerako ku convention kuja. Ndipo this is the outcome ya ku convention. Ndipo mafuna kuti tikambirane kuti ndiwo tiendera bwanji chitsogolo. Yeah. But we never got a response from that request. And if you as UTM tinali kuti tabanga reach out tafuna kuti lankhulane tizotiendera bwanji ndedzatere. We decided to move on. So if we are moving on as a part, and actually Brian, we are doing quite well on the ground. So all you can ask me now is good UTM pano pa ground tikuenda bwanji, tikuthamanga bwanji, zikuti bwanji. I think that should be the focus now. Okay. We have moved on. You have moved on. We've moved on. So olakamagamba za UTM you don't want. We have moved on. Okay. Yes, we have moved on as a party. Chabwino. Yes. Coming back to Nkanyama Alliance, I think my thought has just reminded me something. DPP ikunena kuti pavute patani ngati panga khala alliance otsogolera nda DPP. Inu manena kunena kuti you are in talks with parties in opposition. Yes, yes. I wanted you to comment on the statement yochokera ku chipani cha DPP. Ife tipanga mgwirizano ndi zipani koma opanga nafe mgwirizano ndi zipani ajiwa kuti ife we are leading the alliance. I wanted you to comment on that one, Dr. Kabambe. Anthu akukambirana nanena kuti chipani chilichonse chili ndi anthu amene awakhazikitsa as negotiators in their negotiation teams. Anthu akukambirana ndiye funso limenelo mulidikirire tizaliyankha pa nthawi yake ikadzakwana. Pakali pano ma negotiators sanabwere back to the party to report to central committee imene mapanga chair komanso to NEC imene mapanga chair sanabweretse the outcome of their negotiations. Akabweretsa ma outcome of their negotiations, if you will take it up from there. Akabweretsa ma negotiations ma negotiations akambirana zichani zimene akambiranezo agwizana kumeneko adzazibweretsa kuno ku chipani ku central committee imene apanga ne chair ku NEC imene apanga ne chair kumeneko ndikumene ife tikapange decision as a party how we move forward. Okay. Let's take another short break. Joseph Nkasa is one of my favorite musicians. I think you know by now. Adaimba nyimbo akayanjana alekeni. Club Junta, building better Africa.